Selam arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün sobamızda poşette fırında tavuk baget yapmayı planladım. Ve bir fırın poşetine bageti koyup direkt sobamızın fırın kuzine yerine atımını gerçekleştirdim. Şu anda görünen dış yüzü biraz çekim kalitesi camın yansımasından dolayı kötü oluyor. Şu an sizinle beraber ben de fırınımızı açıyorum. Soba bu arada aşırı derecede sıcak. Evet, şu anda tavuğumuz cızır cızır sesleriyle pişiyor. Son aşama artık şu anda bitmiş durumda, alacağım. Burada önemli olan sobanın şurada havalandırma deliği var. Bu havalandırma deliği açık olduğu müddetçe evinize bu dumanı vermiyor. Yoksa yemek dumanı aşırı derecede koku salıyor ortama. Şu an görüyorsunuz. Ben de sizle beraber şöyle açacağım. Evet arkadaşlar, gayet leziz bir tavuğumuz olmuş durumda. Böyle servis edip sobamızda şöyle bir de son videoyu alıp kapatmak istiyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. Sağ olun.